Assalamualaikum. Jadi di video kali ini aku mau kasih tahu kalian cara membuat YouTube Studio Fluffy Slime. Nah, jadi ini dia hasil dari slime-nya. Oke, daripada lama-lama, langsung aja ke tutorialnya. Oh iya, sebelum lanjut ke tutorialnya, jangan lupa klik tombol like, comment, share, and subscribe supaya aku lebih semangat lagi untuk membuat videonya dan kalian gak ketinggalan video aku selanjutnya. Oke, daripada lama-lama, langsung aja kita lanjut ke tutorialnya. Tunggu, kamu belum subscribe? Ya udah, aku tunggu ini. Cepetan ya subscribe-nya. Nah, gitu dong. Klik juga ya tombol loncengnya. Oh iya, like, komen, dan share juga ya. Oke, lanjut my video. Nah, jadi bahan yang kalian butuhkan ada lem fox, lalu ada clear glue, terus ada sabun cair, pewarna makanan, aku pakai warna merah ya, terus ada slime activator, ada air putih biasa, dan alatnya ada wadah dan ada pengaduk. Langsung aja lanjut ke tutorialnya. Jadi langsung aja kita tuang lem foxnya. Terus kalau udah langsung masukin clear glue dari lem fox finalnya. Nah, diaduk sampai merata ya. Nah, di sini aku mau buat busa dari sabun cair, terus aku aduk-aduk sampai ngeluarin banyak busa, itu supaya slime-nya tuh fluffy ya, teman-teman. Nah, ini aku masukin busanya aja ya, biar dia fluffy dan banyak juga menurut. Nah, ini banyak banget busanya sampai aku tuh susah ngaduknya. Nah, ini diaduk sampai merata ya. Ini tuh nanti kelihatan banyak banget, tapi nanti kalau udah jadi mah tetap aja kayak semula. Langsung aja ini aku kasih sabun cair dan slime activator. Kalian terus sampai kayak gini. Maksudnya kalian terus kayak gini sampai si slime-nya itu menggumpal ya, dan final tekstur. Oke teman-teman, jadi slime-nya udah jadi. Nah, jadi ini dia hasil dari fluffy slime-nya. Nah, ini slime-nya belum aku warnain ya, jadinya ini masih warna putih. Aku suka tekstur dari slime-nya, soalnya emang aku suka tekstur fluffy ya. Nah, ini tuh jadi suaranya juga lumayan, menurut aku lumayan kencang bunyi dari suara slime-nya ya. Nah, teksturnya juga enak banget pas aku mainin. Jadi langsung aja kita warnain slime-nya. Nah, jadi ini aku warnain pakai warna merah cabe. Ini aku warnain sampai warnanya tuh mirip kayak warna YouTube gitu ya, YouTube Studio gitu. Sampai merahnya tuh merah pekat gitu. Nah, jadi ini tuh aku tambahin berkali-kali dan lumayan lama. Nah teman-teman, jadi ini aku udah warnain slime-nya dan itu aku sisain ya sedikit yang warna putihnya. Nah, ini dia hasil dari slime-nya. Ini aku bersihin wadah dulu.
Nah, ini apa? Bunyinya ya, suaranya lumayan kencang, dan yang tadinya fluffy jadi nggak begitu kelihatan fluffy ya, soalnya udah ditambahin pewarna. Oke, langsung aja kita buat YouTube studionya. Nah, oke teman-teman, jadi ini dia hasil dari YouTube Studio Fluffy slime-nya. Nah, jadi ini dia hasil dari slime-nya. Suaranya juga lumayan kencang, dan kalian bisa lihat, dan kalian bisa coba buat ya. Ini tuh bagus banget dari hasil teksturnya. Tadi kalau dilihat di mangkok sih banyak banget ya, sekarang cuma segini doang, nggak apa-apa ya. Nah, ini langsung aja aku campurin, soalnya nanti bakal aku mainin juga. Ini jadinya kecampur warna merah dan warna putih. Nah, jadi ini dia hasil dari YouTube Studio slime-nya. Nah, oke teman-teman, menurut aku segini aja tutorial kali ini. Jangan lupa klik tombol like, comment, share, dan subscribe supaya aku lebih semangat lagi untuk membuat videonya dan kalian gak ketinggalan video aku selanjutnya. Nah, jadi segini aja videonya. Wassalamualaikum.